Müşterilerimizden kardımla havdanımızın ortalığını medeniyetinde basması zaten oğluştuk. Bölüm departamentiminin bölüm bölüm hizmetkiler kesmeda temiketinin imdastırımine balıklarımızın tavırlarımız da var. Bizim oğluşumuzda kadir Nauruz Şafakatı festivali ötküzülüp jatır. Bu festivalde aukuma oğluş bölümündeki bölüm bölüm üyelerinin bölüm bölüm hizmetkilerinin өнер сайысы болып есептелінеді. Мінекей бүгінгі осы өнер фестивалінің Наурыз Шапағаты фестивалінің бүгінгі сайысы бүгінгі кезегі Жаңаорған ауданына келіп отыр. Өздеріңізге белгілі өнер қызметкерлері, мәдениет қызметкерлері, білім қызметкерлері қандай сайыс болсын, қандай жарыс болсын, қандай конкурс болсын барлығында да бірлесе отырып еңбек еткен сол өнер биігіне шыққан. Мінекей бүгін біз Жаңаорған ауданының білім беру қызметкерлері оның 42 мектебі 8 мектептен тыс мекемелерінің өнерпаз қызметкерлері өздерінің өнерлерін осы Наурыз Шапағаты фестивалінде жарысқа қосып бәйгеге қосып сіздердің алдарыңызға шыққалы отыр. Мына біздің мынау білім беру қызметкерлері өткен жылы ұлы жеңістің 50 жылдығы мерекесі қарсаңында 10 жыл бойы уақытында жаңағы мүмкіндік болмаған мектептердің жаңағы өнер фестивалі соңғы уақытта тоқтап қалған жағдайын күрт өзгертіп ұлы жеңістің құрметіне ұлы жеңістің қасиетіне байланысты үлкен өнер фестивалін өткізген болатын. Бұл фестивальде біздің өнерпаз ұстаздарымыз жеткіншектеріміз халық алдында ел алдында есеп бергендей болып ұлы жеңістің алдында тағзым етіп өздерінің өнерлерін халыққа ұсынды. Міне осында біздің өнерпаз коллективтеріміз ұжымдарымыз жекелеген өнерпаздарымыз мына өздерінің жаңағы биік өнеріменен алғыр талантыменен облысқа дейін республикаға дейін барып сайыстың жүлдегерлері атанды. Енді биыл мынау көктемнің бір сондай жердің иісіп жатқан кезеңде балбырап жатқан кезеңде мына оңтүстік өңірге жылылық келген кезеңде көктемнің лебі біздің әрқайсымызға былай белгілі бола бастаған кезеңде тағы да мінекей біздің өнер сүйер білім қызметкерлері сіздердің алдарыңызға өздерінің өнерлерін әкеліп мынау облыстық департамент пенен кәсіподақ комитетінің ұйымдастырған Наурыз Шапағаты фестивалінде жүлдегер атануға үміттеніп отыр. Бұл өздеріңіз білесіздер, сырдың елі, жырдың елі, бұл манаптың елі, бұл бек сұлтанның елі және сол біздің ұлы ағаларымыз бен інілеріміздің шәкірттерінің өнер көрсетіп жатқан өнерпаз өнерсүйер қауым елі. Ал енді мен көріп отырмын мына бүгін бізге мынау облыстық білім беру қызметкерлері кәсіподақ комитетінің төрайымы байназарға тоқтаған бір топ мынау Kızmurdan Kızıl Koleji'nin muhalimi Dastan Akmurat Cekilpayar.
taşıyor. Thank you.